Zoom sedikit, Tos. Tidak bisa terlalu diperdekat kalau adu kerbau, bosku. Kita kena pelanggaran nanti. Oke, bosku. Harusnya kita tidak boleh siarkan ini karena pelanggaran itu sebenarnya kalau kita siarkan ke final. Tidak apa-apa kalau kita ambil agak jauh saja. Oke, bonga dengan saleko. Talo lotong boko. Male mo. Manaran. Woi, bonga cari lawan. Tabe, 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 tabe. Mari mencontoh, tinggal di Mertau. Berikutnya. Matador keluarga Lino melawan Sergio keluarga Elit Katu Pasifik. Pertama. Da mende tu nak main katumbu ko tedong tu main. Tae' naman datu portal. Dia sok-sok kan bang rero ko. Da mi anu te, bude sirri na melapangi. Kalau dia apa rasanya? Kali dua bude. Oke, sorry. Wah, kerbaunya ini, guys, ya, weh. Arena juga. Oh. Pertama, sorry deh. Ya. Sorry dulu deh. Dia tedong nalawan te, tedong na ini ya. Ini kayak mau dilawan. Sorry itu ya. Lainnya itu. Banyak, sorry. Itu mi. Itu mi. Oke, yang di atas pondok. Jangan sampai rusak rinding. Weh, hai, rusak, weh, rusak, weh. Weh, tae'pa dipake keluarga. Sisompo bangmo komi te. Mipatoppai dot ulummi. Penggemar tedong silaga. Imi. Mana sorry? Ime. Mana sorry? Ada di sana. Oke. Berarti pangalasan sampai di Om. Wah. Tahu kan betul. Tae' bang anu, tadi nasang jo salian. Wede, nangka mai to. Wede. Wah, oto bene nasang lo tu lah. Tu di Naiwa apa sorry raka? Sudah dua partai selesai. Malangka maruduku sialangan. Desa Senggo. Nakumba Senggo, ko Desa Senggo. Senggo anu. Oh iya, iya. Speed lega, la kutandai ko tu lega ambana ni, nanga bomboan du ko iko. Mbai doi lu tu abonanna. Wo, mbai lawanna lan tina masimaro. Bitena tama pakuku dia. Bai mama tamang kambina. tu daka lega. Iya te adinna lega, te daka lega e. La kutandai kumba nani tu lega, na la ditiro ke to buda sama te na to si ida padang-padang. Sorry, lambat. WK 03 Pondo Malas. Mbai mundur. Eh? Yo, mai. Oke, baik. Weh, jo mai, patama lo mai tu tadi yo. Ma'patudu kita, pemirsa. Dipatudu kita, pampatudu tama, baina silaga-laga patidong ke kita ma'patudu. Atau nina tabang silaga. Ada pisah lari. Umba mida? Oke, baik. Wah, melappo. Wah. Tidak mau partai. Partai ketiga ini, bosku. Ketiga. Ini sudah partai ketiga, sudah selesai dua partai. Sementara si uduk-uduk ku partai ketiga. Apakah dia silaga atau tidak? Paling tidak silaga boko, guys. Lari Sori. Oh, taepa. Tanya Sori lante, Todi. Belum masuk Sori. Ini Todi, ini Todi Gara. Eh, si Besti. Si Besti tete rong lan, pemirsa, tena silaga. Lekaran itu dah lega. Weh. Minder itu la male sidaka lega, pemirsa. Setengah mati ki atu la mendaka lega ke pa'budan tau susi te, pemirsa. Yang susah dia, Pak. Jadi, ya ke dengko muren sitamu lega, male mamo ko bilang ngambanonna. Woi, sipakaroamo. Piro mi partai nina? 16, 13. 13 le. Ini sudah partai ketiga, pemirsa. Jadi masih 10 partai, setelah ini masih ada 10 partai akan bertanduk. Sampai saat ini belum ada pertarungan yang serius. Dan sepertinya penonton dan pemirsa sudah tidak sabar menyaksikan pertarungan yang serius. Semoga ini di dalam bisa silaga. Tendangi tallona. Terus Toraja membela pa syuting. Disengaja, bosku. Kita syuting tirong silaga itu sebenarnya kita dilarang, bosku. Jadi kita kondisikan saja. Kita ambil agak jauh biar tidak kena pelanggaran. Ini saja kita sudah was-was. Bisa akun kita Saya langsung di-ban kalau terlalu dekat, bosku. Kasih sara kami. Iya. Iya, kita si padira mi bisa lan tu, tapa silakaran. Wow. Oh, si besti-besti dolo. Oh, begitu ya. Iya, bosku. Jadi mohon maaf pemirsa yang ingin melihat lebih dekat, lebih baik langsung ke arena. Karena kita tidak bisa terlalu perdekat ini. Berhubung karena kita menjaga pelanggaran, pemirsa. Waktu normal ini kami nanti seluruh 5 menit. Lagi santai, itulah. Sampai na rusak na yo. Oh, itu dari mobil itu mau patah itu. Ya, mari malasengke. Tekutu be, hubungi Tirik, ada Tirik di lokasi, nanti ketemu sama Tirik, ada di Tirik, suruh jemput nanti. Nanti kutransferkan uangnya, bosku. Kami lagi di arena ini. Di sana Tirik kayak Martinus teh. Mana? Depan situ sama Sulong. Oh iya. Hubungi Tirik, telepon saja langsung. Partai terlama berarti itu para anu, partai. Nomornya Tirik kae. Tae' mo tu HP inde, ta mitandai. Bang panitia. Kami penonton, penonton marah kan. Agustinus Sulanasang, terima kasih, bosku. Waktu normal sudah selesai, sudah habis. Silakan, Butoda. Pattama dua to mangkambino, napasitendeng i tallona. Na ditandai bannara lari pissan kian. Ya, lemi kita pia, da ko pa ni pistole. La mangulu berarti nde to di la. Wih, yo, la mala kapollo. Yes, yes. Oh. Oh. Apa? Oh, tadi to di pa di sau pukul. Wah, diparkir mo, eh. Oh, semut, semut, semut. Woi, tadi, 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 eh. Tadi, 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 eh. Dari siapa kan ditandung tadi? Tadi, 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 eh. Lolos, lolos, lolos. Oke, patalo to di pemirsa. Minara komu tu mendukung Todi. Todi menang. Weh, la sule tama. Anu na la tallang mapellu. Pattung sali. Selanjutnya, Sori melawan Oke. Sorry. Halo. Baca-baca dulu, baca-baca. Ise mamadini, ise pongongki, ise budai, kumasaron apa ri, kukua misaron timbang pambalan. Nama keburu masiang. Yo. Ready. Ready. Yo, yo, yo. Oke. Inde kasola, inde kasola potek, yo. Oke, yo. Kenapa dia takut tante suruh? Sambil mengapa kita Sori melawan Boyka 03, apa itu Duduk Talijo melawan Purna keluarga Anak Batai. Pemenang kita. Ini Sori ini, guys. Sudah siap bertarung. Semoga menang. Daya mai. Setiawan Tiballa, ada kapa makoren ada. Bawang kiburi mai sola Sella. Na teppaga. Bah, itu tadi lima lusin, bosku. Iya. Iya. 36. Setiawan Tiballa. Ba mira balinna, dia mau balinna inde, elang kandang. Eh? Baring-baring. Baring-baring. Pasti. Ya, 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 ya. Tolongnya baca-baca dulu. Apalagi dicari tanah. Iyo, kayaknya mau sekali nih juga. Oke, ko Sori. Yo na Sori te bosku, te na bosku te Sori, guys, ya. Tadi pernah silakan, Mas. Lari ke Sori, lari. Lari. Lari, Sori. Lari. Ko poli utura te balinna la. Lari. Tande matu lawanna te ko poliu. Ya, ya, buka tawa portal, bagaimana si penjaganya? Baga-baga sekali ini penjaga portal. Buka portal. Buka. Nah, kena kondongi Tito mabuang jaga portal. Oh, saya bilang. Oh, saya bilang. Nang baga-baga ti pa jaga portal nala. Kayaknya memang tidak dibuka portal itu, ini ji. Iya. Ada apa-apa dibuka di sini supaya dia lari ke atas. Nah, kalau di sini kan naulah tu tahu. Kan dia bang tu lawanna na silawan te Sori. Kau pomaro, mangewa tu pa. Yang petarung tu datina kapoliu kalena la. Kenapa tidak? Itu mau pulang kan dari itu pindah mau. Astaga. Kenapa, bro? Kenapa, bro? Itu Tante Sarah kabur. Kabur, Tante Sarah kabur. Oh, Tante Sarah kabur. Kabur di hutan. Mana dia? Sudah hilang. Sudah hilang. Bilang ko Tante Sarah punya menyala, bilang ko. Bilang ko, Tante Sarah, menyala. Lihat situ, lihat situ. Bilang ko, Tante Sarah punya menyala, ya. Jumpa lawan tuh, tuh. Mana? Yang lebih besar juga. Kenapa kau pakai topi tadi? Bukan itu. Oh, bukan itu lawannya. Bilang ko, Tante Sarah punya. Ini memang petarung dia. Ini dia ini jagonya. Ini jagonya dia ini. Ini. Iya. Dibawa pulang dia. Tidak apa-apa tawwa kalau sore, karena sore ma'pake. Nah, ini tamu. Soalnya Tante Sarah tuh kabur. Iya. Mangka marga Kalvari, tae' pa kayaknya. Ya, ada ketulari ini, nah, tae' mukutandai. Kalvari sudah kah? Belum le? Belum. Belum, bosku. Mana bonus program? Patalo le. Pengen dipastikan patalo soalnya. Iya to sori pasilawan to bongan ina to patalono. Oh, na tadi masih titerong, guys, ya. Tadi mo, guys, na malasu, guys. Sebabnya tuh. Maro-aro ke penonton. Tante Sarah punya mah. Tabe'. Maro aku karewe di ballo pasangi. Tarka tiro turun mai bosku, Ponober. Bawa kami tu manu ti papi kandang mati ti mati na dites-tes ni ti mai na dipasilio mati ke bulan Desember bosku. Barang kami ikuti kamu keluarga dumi bal pasti. Tabe'. Ditalo sia minta sori. Coba silakan ada. Ditalo sori. Sawa ni silakan di 71. Silakan di 71 itu. Ko susi mo to bosku Ponober. Bawa mi tu patuan na dites-tes inde mi teke marga na kua. Panggil lagi Opa Ben. Nda, pudu, apa? Kolombo Ponober Delmo bosku. Oke. Iki. Arthur Lambe. Awas ada semut. Jaja mo mai, jaja mo. Yang kecil, Ma. Yang kecil. Pak Kemir ke, Bob? Ma, yang kecil, Ma. Ma, yang kecil. Apa ralante penonton ne? Tedong le. Tabe'. Mabai. Tae' to sitanggan dite. Di sini arena bebas judi, pemirsa. Apa dia rupa? Oke, hati-hati, Om. Tae' to matanggan dite. Dilarang main judi. Oh. Aman ini, batas itu gede langsung. Tedong umbar ni te? Tedong. Oh, sada matallo le. Iya. Oke, baik. Petarung dua kalan te. Oh, mana dites le, pemula. Oke, pemula Sumatera. Siruamo tanduk. Bisa silaga nanti. Malaga telo nami te. Pak, diduga kali aja telo le. Wih. Malepong-lepong. Bagaimana? Silaga tedong. Ya, mantap, weh. Menyala. Oke. Untuk marindin semba duka, iyo. Apa na dipasemba ke tae' silaga tedong na. Larimo te mariganna. Sudah siap lari dia. Siala mo raka to? Tae' pale. Siala mo. Anna lalari, oh. Hati-hati, bro. Weh, melappo dia. Pungorando kuda to ma 3-2. Mana ramini te bosku e? Iyo na aku patalona bosku. Iyo. Palangka-langka te inde na. Tapi tae' masalah ke silaon. Manggaraka Kalvari, tae' apa, bosku? Kalvari belum. Ya, oke. Iya, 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 iya. Bita mana silaga lan te pemirsa, tapatemi te live le pemirsa. La suleki la maiki sisongna. Ang kamu dites to mai to. Ditandai mo, anu. Tandai mo selana le. Orang dukua dah. Weh. Tae' bang ko mite pemirsa kiringki bintang tino malas siliu makin dite. Kirimkanki dulu pembeli aku, bosku. Iya, waktu normal 10 menit. Ini masih Bung Jordan. Oke lah, bosku. Weh, si. Bantu Risa, weh, terima kasih banyak, bosku. Tana lari te jo. Tepo kale. Ah, si. Minta tolong jangan sampai ada yang siaran langsung. Ya, ini kita indahkan untuk informasi. Oke, terpaksa kita stop. Jangan lupa, siaran langsung. Wah, bagaimana ini keluarga? Tolong, ya, dari siaran langsung, bisa dipoto, tapi dia siaran langsung. Dari Gunung Gantang, dari Gunung Gantang, dari Gunung Kopi.